सुनो ना संगे मरमर की ये मीनारे, कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे, आज से दिल पे मेरे राज तुम्हारा, ताज तुम्हारा. Sing vice te avini nang pan, pang vikranga son nang nipan, non malong kamon tinang, ni sing via pan hondo pichot nang, pipo se puson nang ma. आगे मैं दीवानी हो गई, दीवानी हाँ दीवानी, दीवानी हो गई, मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई, जो जग ने न मानी तो मैंने भी ठानी, कहाँ थी मैं देखो कहाँ चले आई, कहते हैं ये दीवानी मस्तानी हो गई. Lu nama sila so kecepatnya binang po, artinya dak bangke arta ta ningkan krep hopen apalo de penandum palunang po ya si kamatal hedi. Amasi laso abang nitum Karbi Film Society ben cingwa amat cekroi sarlo amal laso ahormu audition pon lo rong lo amat aning do bang dupi amat kesar dat hurjo amat cepatnya bang wang bom si pinian bangke mega audition ang dengan wang jili amat ini ngarong me pin. Hello and welcome to Northeast Karbi Life Tamil Society. I am Brittany Diktarpi and today is the mega audition of Long Beach Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition 2023, and this is organized by Karbi Film Society in collaboration with Karbi Cultural Society. This is sponsored by Arningimi Production, Ruve Cine Production, Ser Production, Rurara Entertainment, Ding-A Pictures and Malong Offset. This competition is held here at Karbi People's Hall, Taralangso, at the stage of Hempu Mukrang Ahongjai. Now let's go and ask some of the participants how they have prepared for this competition, and they have come from different various places. Aprangsi Northeast Karbi Life kelangara to ana pansita me nilihin pen kardo bajiring lo kardo nilimen sami merlin Diktarpi nonang litum theklong lo nonitu badake do KPH Taralangso Hempu Mukrang Ahongjai long pipot sini litum badake ona kihumring mapolotang te piniladak Long Beach to Karbi Talent Hunt suri hinirain korekathom mega audition piponiklo. Kecepatan Pipon lake Karbi Film Society in collaboration with Karbi Cultural Society in connection with Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration 2024. Nilitum pini labangso sing competition dalam standam lopulotang te aprangsi labangso Long Beach to Karbi Talent Hunt suri ini rain korakathom kecepatan piatumapan labangke Long Beach to Karbi Talent Hunt suri ini rain kothom kecepatan piatumapan curoi nangji kopipot lopulotang te alang litum lapuson ovi kimia tumpan isi ahongjai kipi athema langdam lo plotang te ili ovi kimia tumke ketok ke thega long dat litum kachali naing kali itum kaprek asai long stamini litum bor idu nangji lo kachali ke thek pedang lok ilitum kaprek asai long taitum jongsi bor idu lo plotang te ilitum eprang kengkam kachi jordungi phanke isi mesan ang thek che thek long ponji athema langdam lo plotang te ilitum men ke ilitum talent mate ke theka son chichini de thek stamin ilitum jongsi la son dambong bang bompen jongsi ilitum chipati tum bom lo plotang te ilitum isi ilitum talent kopilo mate ilitum ko theka son kopilo ilitum chichini ji lasi ilitum loka charli ta thek nangji lapen kaprek asai long stamin ilitum chipati tu nangji lapen ilitum pudame nonason saregamapa lapen Indian Idol long stame nonason ilitum la Long Beach tu Karbi Talent Hunt surina nang korakathom kachipati pi tumpan churo nang jathe ke lalo ove kimia tumpan lapuson ahongjai ki pipon plotang te mo eprang ke nang jilang plotang te ilitum sitame Indian Idol mate laso saregamapa long stame nilitum ang song akang tui ang den an kili dunji phan sitame nilitum isi opportunity ilitum long ponpo
lasi non puthot nilitum organizer tum phan lapen kachipati abang phu bang pitum fans tame nilitum arjupona non nalitum thekpon longlo non nilitum ke to ke lake kph starlang so hempu mukrang hongjai long non ladak mega audition long beach tu karbi telanhan suri hini rain kore kathom mega audition do bomlo non nalitum phan itu video journalist govinti sona baklang ponikpon non ladak penangan cepati kapre kapre ka warpen stame na cepati dum do lapen nalitum non thekpon longlo je ladak penangan nakilang atum stame do lapen lapu organizer tum stame alang methang sai cheklem bomlo lapen lapu alang judge tum stame kilun kachipati alang alang tum stame judge bomlo lapen non puthot ladet pelote ni litum ladak kachipati abang phu bang phi lapen organizer tum han stame ni litum pini lamthi isi ni karjui phansi bori ponpo. So as you can see there, the mega audition has been going on at the stage of Hempu Mukrang Hongjai at Karbi People's Hall Taralang. So and now you can see there are lots of audience and also participants from different places of Karbi Anglo. So now let's go and ask the participants how they have prepared for this competition. Non nilitum lamthi arjuje prang isi pachinia alam kang tuma gala puhello alangli anu kaprekali alangli taladak labang so long beach tu karbi telanhan suri hine rain kora ke thomlong singing competition mate lun kilun kachepatia long alangli ta inut kachepati contestant abang phulo la si alangli penenon lamthi arjupani sinang nalimen chhanik jima nalimen la penali ko na ha barpen siklang man chhanik jima Nilimen ke sertumung la pen nilirong ke bolong komaji sodar ko rong pong lokpe isi kapachinia lama gala puhello alangli munitum in isi ining ke hang polotangte ilitum ajara sai sami ilitum chipachun un lason thaksi alangli bangke ilitum phana theklong le lapen amek asap ta charche la puwa phits tame alangli la an lun kilun aning ke hang joini alangli la bang so pini lun kilun ka chipatia long la mega audition long tame alangli na chipa undun lo la pela pu alangli pena jupon sinang nang limen la penang li ko na hata provinsi bang chithani chima nilimen ke raju hi lapen nilirong mang ke pet sodar ko rong bolong ko majiben sige ba lapen alang li mang lun kilun aning hang o masi odak niltum malong la ke chengsi audition hot ang ponun tha bojo ni pen nili alang li kilun ning hang ojo ni pen ponun lo lapen alang hata ta chepa onun lo lapen puthon non tak mega audition anda wangi lo la si alang li phan bang ke alang li ke la ke lun pu bang ke theklong le lo la pukar ju pen lok se alang li ke kilun nun iglo lapen Tasolun ijir pen jongsi kilun nai competition hut purang te alang li ke nini lecture li te ke theklo lapen lason se alang li bang ke lun bom lapen alang li non ka chisik ta to kapre kapre lun dahe mo alang li phan arju den ko pelun si arji mala mangla lan chlo ni ni to tangte sier nalian than thek jima nangli kopia lun lok anani ke dok nai ke Ning ke dok na ke non ki mi ka che thang klong sonjit rong hang la pen akang sang hi pi la to malun si non ne li char li pombo to ante nang asap so thi hek pe na par joima Kalang thang the nang par ju det po ke cheng lo de ha Sing pikili rang bong ma hun do pasam chom chom tang la pudurmi along lir seng sang li abolon Sing pikili rang bong ma hun do pasam chom chom tang la pudurmi along lir seng sang li abolon ki juye sing wei karong long verti aporason ki sung ke boy teng ne ji Kang ne ka ning je ansi ranam ka pin chong bang so a pirbi puan ka sor jon lir sing sang ari ranam ka pin chong bang so a pirbi puan ka sor jon lir sing sang ari sing pikili rang bong ma hun do pasam chom chom nan choro tangte lapu alang li phans tame choro nangji pipor lo pulo tangte lapu alang li ko ani amme ka chi charge bo phits tame isi lun kilun kang tung pena joini alang li tame nang chirap nang chito dun pen pini ladak mega audition lo an alang phan nang kerap nang kevan pena jok alang li phan ta choro lo la pen sir nang li phans tame anam ahir jume lan su se padonang la pen lan su se kang tui nang li dun po pusi litum ning thelo la pen nang li ta chipa dun po pusi ning thelo la pen nang li la sap so lam the na chipa klang don po choro parpek lo So now I'm here with one of the contestants. So let us ask where she came from and from when she's been singing. Ni nang li panangka jui ke nang li men kopi lo ke nang kumuna pa sikivang ma.
Nilime lake sami sampri lekthi pilo nilike longnit borjan pen sikewang. Nili panang thanji manang ko anat arta pen nang la lun kilun bom ke. Nilike ajakding olo penang an la ni Charlie Bomb class 10 aning kan pen sini luna phan ki nining da pik asoposi isitame ladak competition long bangke non pen batai si velang chulom audition hut batai si non pen batai hinia pongan velang. Kalang ma. And then nang nili panang thanji manang favorite singer ko malo inke nang favorite song ko pilo. Nike favorite singer ke Karbiang Bongke Binong Timung Lapen Nikil Nining Ki Hang Nai ke Alun Chet Pini ko sa nang nilipan sapo lun nang lun pi ikjima nang favorite song pe sapo lun po nili sitamine singjama joine juno ta the Hindia lun bang sine lun po sitame favorite singer by Karbil hai sitame Hindia lun si lun po रोज रोज आँखों ताले रोज रोज आँखों ताले ला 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 रोज रोज आँखों ताले एक ही सपना चले रात भर का जल जले आँखों में जिस तरह ख्वाब का दिया जले आने लो churo lo I wish you best of luck la competition ke pahai dunji phan thank you aprang si sarnali phan or describe life hin pen kadam na fajerik lo kadam alangli phan ke maduta chini ne bang avelom alangli ke karbila marjano same cheparjan na bang phulo alangli ke harmony be laban alangli ke chethang klong alun se polo la sila lapu isi hinalam arjupon sinang ke chingse lamak lapu hela sar pini labang so long beach tu karbi telan than sing competition suri hindira in koraka thomlong nangli anchor lo la si lahai lam puthak seme nangli ko an ningarong ma ko an mala nang chaning jima aprang si kadoi kelang ratu mana kardom pajir lo lalo ningarong pingan lo long beach tu karbi telan han kedam tang da dolo sitame non peneng farman ku pipo siki binang kok make la karbi youth festival golden jubilee la so kapache thang amen pensi dak padopon lo sontak dak si kedam tang apor bang ke sample audition pusi padopon lo along audition padodet pena pini bang ke mega audition lo mega audition bang asap celang mi mu chalo hawar pen ke bang masih mo promote ta leng da dupik lo yo asi ningarong pikan lo lalo sir dangte pini labang so long beach tu karbi telan han ka chepati long nangli tum la ke hai amate winner sa tum phan kupiar par sai thik pi ke hai tum han bang ke lalo aprangsi bang ke trophy pajir pon po lapente tangka setame pajir ponji lapente la ke hai tum han bang ke audition audio setame la production ahin tum ben mate sponsor tum do ta selang tum ben si lai lun hai tame awar sai pi pon po ke palun phan lalo la singke la nong e bang ke la non mati pipe la final ders tame la nong e pajir bang ke mo golden jubilee la ke vai bahursi pajir ponji arleng ong arat si lalo choro lo tangte sir ki jutsi nali than non ki thurmi ove ki me tum phan nali kopia message ping tung lalo non ke thurmi ove mi tum han da message ki pigang tung ba lalo non ke kacepate akai lo non ke asontin hormus tame kacepate nai ji kasi kacepate hormu ke ilitum ningchibi nai kai ke ta kache sik mek si do nai ji kasi nai litum ta apor do lang non ta jongsi lahai lun kilun ben chenglo akapre ka hin same kacepate ji ning hang pote kai ke ta me kache sik mek do nai ji lan chota gali ke charli hin same ilitum kai ke ta akinang sot ilitum lun kilun ke kan ning hang chot pen ang parda ilitum ke charli da kenang so lasi ke charli ahinda charli ponang po la pentela son da taksi lahai kacepate hormu tame chisik ponang po lalo pongte itum non karbiang long ke akapre kacepate sitame wang bom ji kasi la son long tame mo non lun chot lang mo ke kan da wang po la pen drama ta wang po pen kapre tame lo dola lasi non pen chisik nang po la oi ki mitum same lalo
lapo langli sar kaning ches tamia hok lo ilitum karbia khai ke paprang dun chi plotang te ditum lo ka charli long na thek nang ji lapen kaprek awar sai long stamin ditum kecepati dun bang donang ji lalu plotang te itum jong si cepati dun bom lo putang te itum if in future ditum isi experience long po lapen ili atelen kopi ma la ditum sipang thek ilong po lalo chorolo sar. So she is one of the participants for today's mega audition. Nangli amen kopilo enke nang kunapen sikivang lo. Nili men sami moina tok bipi nili lun audition ki pidon ke nili balong bonta nirong ke zapra langso sapapani. Kalama. Nangli ni panang than ikji manang komen tu pen se lun kilun nang ning ke hang lo. Nike kai ki sami lun ke lun bon sami la puson long audition pidon de pin lang non sike cheng sila. Kitchen silang de I wish you best of luck nangli ladak la an kithe stage long nangli participate do na pot te nangli ni phanadi a few lines sab ubak ta nang favorite song pe nang lun pi chima not na nang hello ni ko pai nang hello ni ang ranam pen rani me nang wan lo te bo chinang nang peni sing karong pen so pirthi bo chinang nang peni sing karong pen so pirthi Jumi pick lo churo lo la son competition lo nang ki pito lan su se mo kivang to a future hota la se chupate dun jibom se ne churo lo de thank you. Aprang si sir nalitum pansida me Nordic Karbi Life hin pen kardom na pajerik lo sir kardom pu alangli ke Karbi Film Society long president Dilip Belo alangli ke Karbi lamar jana long ke alangli phan ke jasemet ke bikha mahajon busika duka visita me chinim la pe alangli phan ke maduta chini ne bang pukavelo la si sir nangli phan lamthena kar juji alama gelo phen lo pini nangli tom long beach du Karbi telan than suri hini rain kora ke thom pinian ke nangli tom mega audition lo la si la mega audition long nangli tom la ke haya bang pho bang pitum phan ko pini our psychic pidoma aprang si nal tum Karbing lo Nordic Karbi Life han tum Film Society la pente KCS ini ching rumpet penal tum han suri kardom pajerik lo lalo ni tum la along mane audition la so pila pen non bangke dak mega audition lo dak pini tarik kripli la pen penap tarik krip ni niang bong sila bang pharu hinira plikebra sirke 249 la bang so participants bhan ke la dak non mega audition padupon thulo la bang ke la songbong ben bang phokep an na tum ingwai ponji bang phokep pen ke puthot ako bang thongkep la pen ako bangkep ola poson si mo la bangkep mate top 10 ben bangkep mo final la tum sidupo ja samet la hello ni tum ben kamat hapon na bangke la first prize mate ke chengsia nong e ke long phan ke suri phokep bangso piponji la pen trophy PG certificate PG la pen te la second prize mate hinia nong e phan bangke suri thongkep la pen trophy certificate la pen the third prize ke thomanong e phan bangke ako sondak thaklo ni tum inkoi suring koi tangka la pen trophy certificate la pen de si ching mai pon tu do la ke chepate do anang bong pen katek thin nai bang panta ningang submen pine judges atum manahin pen pine pajir ponji la bang so lam da do lalo la pen te penangan da Karbiang long film production atum penangan do alang tumahin pen la nong ikelongan parta alang litum han lun ke palun ponji mate la film long awar sai ki pi ponji phanta non penangan na production atum ni tumalong la bang so aphan nang chisik dun adlo lalo alang litum stame kibi kiti lang lepin pen labang so long beach tu Karbi telan than lun kilun kecepati mate sing competition kibi pon ki isi thedung opportunity lo pusini tu matha pon lo la pen alang li tum phan stame choro nang jije la polang li tum kibi ke the lang lepin pen stame alang li tum isi opportunity pipon pot sar choro lo la pen non adun thu ni lekar juji bang ke alang li KCS pen kachitong dun do alang li ke Sunil Tokbi kasi alang li tumpini la bangso lun kilun ka competition along na chitong dun pen la pen la Karbi Film Society along tu pen kachirap dun pen nang likuan ningarong manaling chithani jima to prangsi pingak difu tara langso hempu mukrang achatai long pini long bijidu Karbi Talent Han mega audition along pini dak kachitong dun media
mate North East Live Quartet tu pangsanya tu pan pini labang so mega audition hoi pen ni tu kisias pen film society hin pen kadam pajil lo alo hok lo pini pasuang dengan kewang mate pini labang som se karbiang long la pen ang tanak kedo karbi tu pan pini lun ka boche nat aprang kengkam ka chejor ketek long bang ke pisi ningarong aberta lo lasi aprang si ke la film society ame phu ben chenglok kado we fan ke kero pilo bangso ajai mek mesen ben ke pachun pon theke pot piniranang dengan mega audition nang dengan mesen ing samjin pen non pasuli long bom ka kilem long bom atu pan ke chero pilo asa hok lo so long li tung fan kisias pentame ka chirap dulo pinda bangso long bichidu telen han na bangso long bangke ahok pet film society ben patir people si kisias phantame ke klem rapet ji phan isi collaboration among soni tung kachira dun dolo tema kisias sapdang te isi khe jutang la pen khe phan isi kang thurpon asi isi khe ga ching thur ri pang tang thekala lo lun lam tomo la ka do be kang pangcho la si mission si theklong lo si pinia bangke dak pamuhet me phu ben step bulo kedam tangan karbeng long la pen karbeng mang tanalong asong se audition dupon lo pini bang som mega audition la mangke bang phalina plikep ra phok ni kwan ne pini bak dupon pu sialang tung pulo la solong mon pini bang phokke ban select mon pu balam dolo la si pini da ke bang atung ana phan la pen kedam tang bang so audition long cepaduga bang phutin alun se polen se pini batame ni tung kisia zo pen atung phan kachoro piplo la pen non kilun bom jilang mega audition long la pen non ke bang ji kang wai hi bang phuat tungan pas tame ni to hin pen an tum han best wishes long pilo lang tum mesen ben alun kelun pen an to isi lun kelun de sia nong e chapalong la pen isi khe pan aprang ken kam pajor thegi ban si tuning the dolo lang sa tum pan korbang tu pajilo la si ni tu kisias ben ka hoklo isi ka cherap lo lage lun lam tum la mang tum la mangso ka cherap long pen la mangso ni tung lun se pilun se pok atelen la mangso ka theng long la mangso kang wai bang ke tung ningarong lo la se anso se ke bang ilangan istame la masuk ke cara pacitu bang ke kisias mentan se kengkam cijor pon nin ben ke pini pacini pun chorolo sir nali tama pora chipitun pot thank you So she is also one of the participants into the mega audition, which is organized by Karbi Film Society in collaboration with Karbi Culture Society. Ni nangli panangkar judami ke nangli men kupilo, enke nangli ko napen sikivang lo. Kardom nili men nali shang tipi nili koila mati pensiwa. Porque enke penin nangli ni panangtan ijima nang ko men tu pes lun bom lo. Ni lun ke kosan lo class 5 lahai pen lo an porque ada panta hindi lun lahai through lesson phones long pen hai ta me music ar ju pic an porque hindi lun se basic ar ju hai karbi lun tar ju lo se ta anar ju oe an porque hindi lun pa sam ning ha nangli ni panangtan ji mala nang first time lo mala da audition nang ki pidon first time lo mala song competition lo na chupati dun audition ni competition abang la dak pen long ni pobon isi bangke la karbiang long idol lo hai achu hai si ki belang ampar ke final belang hadak bangke ampare dak ante nangli ni panangtan ji manangli favorite singer ko malo inke la so favorite singer a song pen a sub a few lines nanglun pichima ne favorite singer ke nonomat ke Shreya Ghoshal ni chilar wo hai ta aprang bange ni haka Carlos da non bange Shreya Ghoshal sab ning dok chat alun mukha hai Shreya Ghoshal pen ang favorite song ko pilala so lun asap nang lun pita non kilo na lun नजर जो तेरी लागे मैं दीवानी हो गई दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई जो जग ने न मानी तो मैंने भी ठानी कहाँ थी मैं देखूं कहाँ चले आई कहते हैं ये दीवानी मस्तानी हो गई दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई Thank you. Nang say that you may pick. I hope nang future long lesson hello lun bom mo inke ni tum news channel pen tanang pan blessing nang pilo lasi choro lo. Thank you. Aprang si nangli panili tum Nordic Karbi life hin pen kardom na pajrik lo kardom. Kardom.
lapo alangli pulotang te alangli ke anut kapre kali lo mukrang beket alangli phan ke litum owe kimi alang lo pulotang te maduta chini ne bang ave alangli phan ke chengsi ke nangli phan ke birta chobai pensi owe kimi tum lapen kadu kabe karbi arada tum nang chini baprang la sipini nangli tum labang so long bi chitu karbi telan han suri hini rain kora ke thom along bihek kibi ke the langli pin pe nangli tum labang so kecepati ahong jai kibi pon alam puthak nangli hin pen than pon jima lalo dasemet pe bang ke karbi film society pen kamata pon bang ke la non la ada masar tang ho cuju na long tamela ake saratum uwe kimi dum tamela so karaoke gilu na bang aning hang pipik na hok talun amasila so kecepate binang po athe dak bang ke arta ta ningkan krep hopen abadlo de penandum palunang po si kamata le hedi amasila so abang nitum karbi film society pen chingwa amat cekroi sarlo amala so hormu audition pon lo rong lo amat aning do bang dupi amak ke sar dot hurjo amat cepate bang wang bom si pinian bang ke mega audition ang dengan bang jili amat ningarong me piniar ni anta mesen si chun bom lang lale tang te labang so mega audition long bang kwana bang pho bang pitum dolo contestant audition ni letum long kep bidam lo long kep pen wai det pen ke bang kalau paru hini ra plikebra lason abat akijum la solong sedok soloman sedok non de audition ngal lah la ke tang te choro nang lipan lapen isi becinya alang li ke labang so pini la so mai long bici du karbi telan han ka cepati long ke alang li stame anchor lo la thank you She is also one of the participants for today's mega audition. So, ninangli pankar jui ke nangli men ko pilon ke nang kuna pen sikibang lo. So, prangsi kado karbena kadom pilo kadom. Lapen nilimen ke jilika rong pipi, lapen nili rong ke panjan. Pensi bang lo, lapen nili favorite singer bang ke tum akacing honai lun se pilo nitu timung pi alang li ne favorite singer lo. Lapen nili ning ke dok alun ne dopik ang bong seta me ko pilo ma la pamula ni nitu kiluna lun lo. La pampen nili kiluna lun sa me ning dok vik. La si labang so apota ako nili parju pontu po la si yon ke la so dun tat chok la si nitu an singarang bom mening to kalun di sing vi che thea vi ni nang phan pang vi krang ga son nang ni phan non mai long ka mon thinang ni sing vi a phan hon du pi chot nang pi po se po son nang man chak lo ba Nangli nang se ta jume pek la sila competition hadi anzu se nang hadi mo future long hadi chipathek dun bom phan se nitum news channel penda nang phan hirjumi nang piglo thank you Kethek pen ining ke hang do polotang te arta lang le polasan saksi pualang le tum sta me pinila bangso lun kilun kachipate bate sing competition long kachipate abang putum lo isi ni kibi no la bangso long bichitu karbi talent han suri ni rain ko ara ke thomalong thi hek ke the lang le pin pen la pen arta lang le pin pen la puson isi ahong jai kibi ke leke isi the dong opportunity ni lo pusini li pudam ji la sila son saksi no la abang putum pen ni litum isi hinyalam arjupon senang ke jengsi nang li nang men la pen nang ko na hawar pen si ke bang mana chithanik jima nili men lake rustom terang nili bolong komaji pen sige bang lapen nang li komentu pen sinang li lun ke pangcheng iklo nili lun abang nili ho bihek pen ta nili ning hangi ko lapen kaike kijui kedo keda malong besamin nili kaike ta lun se nili pu lun pon bom titi aprang nili Karbiang long singing star long tan li chipatin runtang lo boy phisi tame hol bang so nili kithe ke weda ra joini ingdeng ke pan nili undunik lo la ingdeng ke balong se nili remdunik dal lo la si an se non la long bi chidu karbi long bi chidu talent han along chipahai dunji pusi nili ning hang lo lapen nili ning jikang tu magala puhen lo nang li singing superstar long di chipati dun pu season 2 oh dalang li singing superstar season 2 lang chipati dun alang li 10 top 10 along li dun poi phis me alang li rem kok lo poi phis me alang li non puthot ka chipati dun apot alang li lakson ke thek do por si alang li pan choro lo lapen non puthot arju thunang nang li men lapen nang li ko na hawar pen sibang manani thani chima nili men lake phukon kro nili langphera hawar mate bolong komaji pen sinang chapate dun nang li
li komentuan ning kan lun kilun ke pangceng iklo. Lililun kilun ubang ke aprang mana ini hem lapu ini hango kilun taba bang ke hes. Tamil lason stage pini pulong bang ini lina hok alun long lelang. Lanon adu lalong bici du karbi telanhan punang ibi pen. Mani isi awar sai kelong dun arta pini pulang li pojok. Nili tamil ladak isi awar sai long dun pensi nang cepatri dun iklo. Tangti pini labang so long bici tu karbi telanhan suri na rain kora ke thom ke nang li isi opportunity ke long son lo. Lasila so lam putak selami nang li pilo puik jike. Nili lalong bi cidu karbi telanhan alang litum pan curulo alang litum lasona ahongjai ke wanajok ilitum rong rup atok anu ke do kethek kiri tum doan pustambe nona son son nang cepaklang dunji awar sai kipithek pot alang litum handa suri kacuru pajir iglo curolo lapen non puthot arju thunang nang limen lapen nang linaha war pensivang mana chhanik jima limen ke prem tisu bukulia walong komba jiben sinilta dak nang sipati duniglo tangte nang li pini labang so kilu na long nang li thihek pena par juik jima jutang juba ling thur nang ji karbi arat ke doam pawir nang ne ke do tang an jutang jubat aman jutang juba ling thur nang ji karbi arat ke doam chorolo non puthra ju thik na ye pudam jibo alang li sami pini labang so lun kilun mati sing competition nang kecepati abang pulo lapsi alang li pele lamte isi ni arjupon senang nang limen la penali naha war pensi ke bang manchthani jiba ili langper ulang koma jipen nilimen ke nilip kro pini lun kilun sike bang lo bos tame nili singjam long lo koma si pini ke lun ige depo pena papan si awar sai nang pilo ladak komite tombang la si pena ba bang si bori tu po kalang tangte nang li kacisik alun kacisik tang alun doik ma mane kopia alun iklo nang li cisik tang kacisik avedalo aprang cisik lo amat inke la soda ke singjam isi mat avipin nili singjam jo ne isi avipin la patum pian si isi sap ke dolang amasi nili tuwe mulam ta asap o riasolo hang masih ni asap ta amasi nili ington kok lo penapta unjine ne nili lasi nonda la komite numhan si aporang pitha purjalo lan bela lalo chorolo non puthot arjupon thuina alang lis tame pinila bangso long bichi tu karbi telan halong kecepati abang pulo nang limen la penang liha war na pen manchthani jima kadom nilimen donsing tena sike chengsi nangle tumla news channel fan nilihin pense tame suri kadom pa jireglo la pen pinila bangso long bichi du karbi telan han la bangso karbi film society la pen KCS alang li tuma hin pen la bangso singing competition ki bi ponapot nil tum fan labangso abar sanai pi ponapon li tum hin pe tame suri kadom pa jiriglo atema lason dang thak lun kilun aning hang tum dopik arta langdam de bihek pusi tame mate thedong pusi tame mate saru sarhang pusam kilun ke kan laso aning hang du tase labangso platform ki pi pon thek pot hok pe da bang nilining klong pen nili chorolo pen suri kadom pa jiriglo lalo nang li labangso kecepati lo na cepati dun pen kwan ni arang na chhanik jima actually nilining arong pik athema nili ha schooling hut pen sitame lun kilun hayo bang ning hang pik bonda me ang bonglom suman dolo circumstances la bangso jone mansi continue long le dor tame no past 5 years ang bong penang nili po ne kidam aleng ki do links tame lun kilun ba ning hang o tapen official kam claim hus tame lun boy gari ar loge dam tame lun o pini la bangso mega audition long na pidun long pot nili hin pen choro parlo nili hin pen 100% pi ban bori olo bon sitame pini asa bola technical issues ajone first tenja bang asa po chok seram son nili ning che theklo tame second tenja bang banili mesen posi nili ning che the ponlo choro nangli contestant number nachani actually contestant number bang nili ta nili ning aveta most probably 12 and 10 ang bong si doik to tangte pini nangli kilun dun alun nangli thek mana par joik jima nili Arijit Singh lun si pamu lun unik la si masap sobe thik mende menang par ju ponik po
सुनो न संगे मरमर की ये मीनारे कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे आज से दिल पे मेरे राज तुम्हारा ताज तुम्हारा सुनो न संगे मरमर की ये मीनारे थैंक यू Chorola and all the best. Thank you. Tangti pini Long Beach itu Karbi Talent Han Suri ini rain korek thom kacipati ajai mek lapuan si kang tonik lo kadu ko ve phanta kurbang thu lapen to metak me kardong.